Dyniad o'n i Dyw. Crea galon lan yn ofo Dyw, ro ysbryd newydd cadarn yno. Pari mi glywed gorfolef a llawenydd, barglwydd a gorfynwyfusau a bydd fy ngenau yn mynegu dyfoliant. Byddiwn. Dyw ein tad, diolch i ti am ein dwy'n at ein gilydd i'r lle sanctaidd bod. Diolch am gyfle i offrymu i ti ein mawl am gwyliau. Diolch i ti am y drygarau'r teg ato. Ni wneithos da ni yn ôl ein pechodau, na chalu i ni yn ôl ein troseddau. Wrth i ni ymroi thaddoli yn awl, llanw ein meddyliau a chyfeddod, ein calonau a llawenydd, a'n genau a gorfolef. Yn enw Crist. Amen. Mae'n hynny'n gyntaf 37. Cenwch i'r arglwydd, lor ein hymwared ni yw, a'i dymderau chi dynnu'r aberth moliant i ddywedd, bendigedig o'r arglwydd ein Dyw. 37. Ystad sydd ei ddod i mi, a rhanodd yn taith ei eiddo yn ddynt. Ychydig ddyddiau ddiwedd arach wedi newid y cwbl am arian. Ymfudodd y mab ei enaf i wlad bell, ac yna gostraffodd ei eiddo
ar fyw yn awfraglon. Pan oedd wedi gwario'r cyfandaeth newi'n enwyd ar y rach honno, a dechreuodd y tai bod mewn eisiau. Aeth ac ymlynu wrth un o'r ddinasyddion o'r rad ac anfonodd hwnnw i fyw geie i ofalu am y moch. Buasai'n bach o wneud pryd o'r plisg yr oedd y moch yn ei bwyta, ond nid oedd neb yn cynnig dim iddo. Yna daeth ato ei hun a dweud, mae'n dyweision cyflog sydd gan fy nhad, a phob un ohonynt yn cael mwy na digon o fara, a minnau yma yn marw o newyn. Fe gwnaf, ac fe ar y prynhad a dweud wrtho. Prynhad pechais yn erbyn y nef ac yn erbyn di, y dwi'n mwyaf yn heigi fy ngalw yn fab i ti. Cymeru, fel un o'r gweision cyflog. Yna, pododd a mynd at ei dad. A phan oedd eto ymhell i ffwrdd, gwelodd ei dad ef. Posturiodd wrtho. Rhedodd ato. A rhoes ei freichiau am ei wddf a'i gysannu. Ac meddai ei fab wrtho. Fynhad pechais yn erbyn y nef ac yn derbyn di. Nid wyth mwyach yn heidi fy nalw yn fab i ti. Ond meddai ei dad wrth ei weisio. Brysiwch. Dewch a gwisg allan yr orau a'i gosod amdano. Rhowch fodrwy ar ei fus a sandalau am ei draed. Dewch ar llo sydd wedi ei besgu a lladdwch ef. Gadewch yn ei wledda a llawenhau oherwydd yr oedd hwn fy mab wedi marw a daeth yn byw eto. A roedd ar goll, ond cafwyd hi iddo. Yna dechrau asan wledda a llawen. A roedd ei fab hynaf yn y ceir. A nesaf at y tŷ ar ei ffordd adre, clywodd sŵn cerddoriaeth a dawnsio. Galwodd un o'r gweision ato, gofyn beth oedd ystyr hyn. Dy frawd sydd wedi dychwelyd, meddai ei wrtho. Ac am iddo ei gael yn ôl yn holliach, a mae dy dad wedi lladd y llo o'r oedd wedi ei besgu. Digiodd yma, a gwrthod mynd i mewn. Daeth ei dad allan ei gymell yn dair i'r tŷ. Ond atebodd ef, yr holl blynyddoedd hyn ddim yn was bach i ti, heb anifyddhau erioed i ffyrchymyn. Ni yr oedd aist erioed i mi gymaint ar mynd gafr i mi gael gwledda gyda'n cyfeillion. Ond pan ddechwelodd hwn, dy fab sydd wedi difethad eiddo gyda ffiteiniaid, lle ddaist i ddweud y llo yr oedd wedi ei besgu. Ymhentyn, meddai'r tân wrtho, rwy ti bob amser gyda mi, ac mae'r cwbl sydd gennyf yn eiddo i ti. Roedd yn rhaid bredda a llawenhau, oherwydd roedd hwn dy frawd wedi marw, a daeth yn fyw. Roedd ar goll a chafwyd hyd iddo. Fe meddwl ddew ar y dallau ar wrando o'i ai. 393. Iesu, geidwad bendigedig, ffyd yr egwan ar y methedig. Tyner y dwyt a charedig, fod yr as yn nerthu ni. 393. Thank you.
Rhwng i ti ein ffeildwr, ein mawl a'n diolch. Llanwa ein calonedd a rhyfeddod wrth i ni gysidro gwaith dyddwylo o'n hamgylch. Ti yw'r nerth a'r pwer sydd wedi creu bob dim a gallwn ni weld o'i ddirnad. A thi hefyd i'r egni a'r nerth sydd y tu ôl i'r pethau hynny yn ein byd ac yn ein bywyd, nad ydym yn ei deall na'i dirnad. Ond llawen hawn er bod cymaint o arwyddion o'r bresenoldeb yn ein byd, dy fod wedi dewis mewn lle penodol ar amser arbennig i ddadlenu dy hun i ni ym mherson ac yn wyneb Iesu. Ac yn llinach, y miloedd sydd wedi ei ddilyn a thlywed ei lais, offrymwn i ti ein dyledus barch. Llawen hawn dy fod ti wedi gweld yn dda i'n galw ni i agor i'r meddyliau a'n calonau i'r ysbryd glân. Gyda theglwys ledled y byd, offrymwn i ti felly ein diolch. Un o'n ein mawl gyda'r holl gwmpeini'r nef. Un o'n ein gweddiau gyda'r eglwys ledled y ddaear. Gyda phobl sydd yn wahanol i ni o ran diwylliant, iaith a dealltwriaeth. Ond eto yn rhannu yn rhodd cyfalaf yr ysbryd glân. Diolch wnei ti felly o dad am undod yr eglwys. Cyffeswn ein gwydidau. O'r flaen cyffeswn i ni bechu ar feddwl, gair a gweithred. Ond er hynny o arglwydd yr wyt ti yn ein cymell ac yn ein croesawu. A llawen hawn yn yr addewid o fywyd trygwyddol a myddeiant bechodau. Offrymwn i ti ein hymbiliau dros y byd yr ydym yn rhan ohoni. Ei harweinwyr. Y rai hynny sydd yn llunio ac yn lliwio y farn gyhoeddus. Y rai sydd yn gweithio y meysydd gwleidyddiaeth neu'r cyfryngau, neu'r gwasanaethau hynny sydd yn gallu dylanwadu ar feddylfryd pobl. Dros yr eglwys yn y ddinas hon, dros anghenion ein dinas. Dros y rai hynny sydd o fynlyniad i'w awdurdod neu safle, yn gallu dylanwadu ar gwell neu gwaith ar fywydau pobl eraill o fewn y cymdogaethau ni'n rhan ohonynt. Offrymwn i ti ein diolch. Wrth gydnabod y pethau hynny, ni'n derbyn mor ganiataol yn foreol, nerth, iechyd, rhyddid i addoli. Ac wrth fwynhau y breintiau a rhyddid hynny gwyddion dros y sawl sy'n gyfrifo dros ein diogelwch a rhyddid ein gwlad. Offrymwn i ti o arglwydd anghenion ar rhai hynny sydd yn mynd trwy gyfnod o brawdd neu densiwn. Y rhai sydd yn dioddau yn gorfforol, neu'n feddyliol. Y rhai sy'n byw gyda gwendid neu ansicrwydd ynghylch i dyfodol. A rhai hynny sydd yn byw mewn ofn. Cofiwn fel y daeth yr Iesu at ei ddisgyblion yn ystod ei horiau mwyaf tywyll gan gynnig i ras a'i feddeiant. Sylweddolwn dy fod ti o dad wedi ymddiried i theglwys yr un cyfrifoldebau. I ymestyn dy gariad a thras a chofal, ti gata rhai hynny sy'n mewn angen. Y par felly o arglwydd bod eglwys yn gorff i ti yn y byd. Wrth addoli gwnawn hynny yn ymwybodol o'r cwmwltystion sydd wedi treiddio trwy'r llen i bresenoldeb agosa ein harglwydd. Ac wrth gofio am y ffyddloniad yma dywedig, fe gofiwn am Non Davis,
a gyflwynwyd i ofal trefiro Duw ei thad yn ystod yr wythnos a theibio. Offrymwn ni'n gwyddiau distaw personol, gan gyflwyno i'r arglwydd y pethau sydd yn ein haros yn ystod yr wythnos a ddaw, ein dyletswyddau, ein gweithgarwch, ein cyfrifoldebau, a'r bobl hynny sydd yn rhannu ein bywydau ar wahanol lefelau. Cydweithwyr, cymdogion, aelodau o'r teuluoedd a'n ffrindiau. Ac fe un o'n ein gweddïau gyda gweddïau o holl saint a'r cwbl tystion o bobl sydd yn un a'n hyddoliad. Rhyngwn ein gweddïau gan ddefnyddio'r ffurf ar oedd Iesu i'w ddisgyblion cyntaf. Ein tad. Sydd heddiw o galwariad yn chythu yn gynt a chi. Dwi'n fant yn ei gathu. Thank you.
tad, yma, na'r ysbryd glan. Darllen yr ywyllus ar ôl i rywun farw. Mae hwnna'n destun sy'n y tu ôl i lawer o ddrama, o ddramau, sketches ag yn ymlaen. A hefyd, wrth i bobl derbyn y wyllus a darllen y wyllus neu rhannu etifeddiaeth, a hynny'n gallu bod yn sail i lewenydd. Tristwch, ffreio rhwng aelodau teuluoedd, teimlad o bosib bod rhywun wedi cael ei adael allan. Yn y system sy'n gynnu ni yn y gorllewin, fel arfer, yn gyffredinol, i ni'n etifeddi wedi i rywun i farw. Oedd pethau yn wahanol iawn yn amser y Testament Newydd, roedd gan feibion, y meibion oedd yr hawliau, roedd gan feibion yr hawl i fynd at y pen teulu a gofyn am beth oedd yn cael ei alw'n etifeddiaeth dadol, eternal inheritance, a bod nhw'n gallu cael hwnna cyn bod i tad neu'r pen teulu yn marw. A dyna beth sy'n tu ôl i'r ddameg o'n i'n darllen yn gynharach o Luc penod 15. Stori oesol. A beth sy'n digwydd yw bod un o'r meibion yn gael eu cartre a mae'r stori yna, mae'r profiad yna yn un sydd yn perthyn i chwedloniaeth mawr y byd, y pobl ym mhob oes wedi gael eu cartre ar ryw adeg arbennig, wedi ffwrdd i weithio, wedi ffwrdd i astudio, wedi ffwrdd i ryfel. Yn yr achos yma, mae'r mab yn dewis gadael ei gartre, ond cyn wneud hynny, mae'n gofyn am yr etifeddiaeth dadol, a hyn sydd yn ddyledus iddo fe. Mae'r tad yn caniatau i hwnna'n digwydd, ond trosglwyddo yr etifeddiaeth byddai'r mab yn cael yn yr ywyllus i'r mab, ac ych chi'n gwybod y stori, mae'r mab yn mynd i ffordd i hunan. Ac mae'r mab yn gwneud i benderfyniad i adael y cartre. Mae'n camu allan a'i arian yn y wythus am hwn i wneud enw, i wneud ffortiwn. A mi allwch chi ddechmygu y magwedd yma. Mae e wedi cael beth oedd yn gobeithio cael, y byd a bywyd o'i flaen e. Ac mae'n mynd i ffwrdd i wlad bell. Fe obeithion i gynlluniau, i blaniau fe am hwn i fel unrhyw berson ifanc sy'n gareth atre i frwdfrydedd am hwn i a'n amlwg. Y lich yn dweud wrth yn ei iaith i wlad bell ac yna gwastraffodd ei eiddo a fyw yn afradlo. A mae lich yn gynnyddi iawn. Dwi ddim yn mynd i fanylder, ond mi allwch chi ddechmygu sut aeth yr arian mor gyflym. Bydd y person ifanc hefyd yn dweud, wel, mae gennau rhyw cash flow problems, oedd mwy na cash flow problems gyda hwn, yn cyrraedd pen i denyn. Mae'r arian yn dod i ben. At hynny, mae'n ffeindio ei hunan wedi gadael cartre, mae'n mewn rhyw wlad bell, ac mae'n ddirwasgiad newid yn effeithio y wlad honno. Pwy'n y teg, rydw i? Mae'n chwilio am swydd. Mae'n defnyddio rhyw fath o initiative. Mae'n awyddus i wella i sefyllfa er ein bod e wedi cyrraedd y gweilod hollol. Mae'n chwilio am unrhyw waith, a fel un i gwybod, yr unig waith mae'n gallu sicrhau i'r gwaith mae yn tendio y moch, gofalu am y moch. Rowch hwnna ni gyd-destun eto i ddew pybyr, moch yn aflan, ddim job gwaith gallai fe wedi cael. Yn ochr y teg iddo fe, mae'n golon yn Gymru da hi. Ac mae'r darlun i ni cael o'r fam bellach, a wedi gadael i gartre, gallwn ni dybio yn dalog ac yn ffyddiog, tipyn yn wahanol. Ac wrth i'r dadrithiad dechrau yn fywyd, wedi cyrraedd pen i denyn, mae'n dechrau meddwl, mae'n dechrau helfeddyliau. Falle
oedd yn sylweddoli bod y wlad bell, neu bod y golau ar eich allar, lle bynnag oedd yn mynd, ddim mor llasar a hynny a dim mor atyniadol ar hynny. Falle bod yn sylweddoli bod i gynlluniau fe beth yn mynd gael ei gwireddu. Falle bod i'n sylweddoli bod i ddim yn mynd i wneud i ffortiwn. Siwr y bod bod na'r iwelfen o fethiant, cywilydd, mae wedi mynd trwy arian i dad, mae'n cael ei hunan mewn sefyllfa byddai'r un i ddew yn y byddus i fod ynddi gyda'r moch. Ac mae gan galedi, am y llwaith, y ddawn o ddod â pobl allu synhwyrau. Mae nhw'n cyrraedd y gweilod, mae nhw'n dechrau meddwl am y pethau sydd yn bwysig iddyn nhw. Ac mewn dyddiau blin, mewn cyfnodau anodd mewn bywyd, y pobl am y llwaith yn dechrau cymryd stop, dechrau cyfrif i bendithion, dechrau gweud, wel, yn oedd bethau'n well lle oeddwn i o'r blaen, neu byddai fy mywyd yn well y tawn ni wedi wneud rhyw benderfyniad arall. Ac mae hwn yn her meddyliau. Wedyn ni'r ymadrodd cyfrif yma gan ni, yna daeth at o'i hun, when he came to himself, daeth at o'i hun. Gair groeg, mae'n ei gyndwnyddio, yw y gair metanoia, sydd yn syml yn golygu troi. Pan dechreuodd droi, mae metanoia yn golygu sy'n mynd eich golwg o un cyfeiriad i gyfeiriad arall. Mae dyma beth sy'n digwydd i'r boi yma. Mae'n dechrau troi, mae'n gwynebu cyfeiriad arall. Mae'n meddwl am ei gyfnod, mae'n meddwl am be mae wedi gadael cartre. Mae'n dweud wrth i hynna, wel, mae hyd yn oed gweision cyflog fy nhad yn well off na dwi. Ac yna ni cael y geiriau hyfryd yma fe, godaf ac fe afod fy nhad a dweud wrtho, fy nhad, pechau sy'n erbyn y nef ac yn erbyn di, nid wyf bellach yn heiddi fy ngalw yn fab i ti. Mae wedi gostraffu'r etifeddiaeth, mae wedi cefnu ar ei deulu, mae wedi gwneud mes llanas o'i bywyd, nid wyf bellach yn heiddi fy ngalw yn fab i ti. Wrth gyrraedd y gweilodion, mae'n gwneud rhywbeth dynol iawn. Dwi ddim yn gwybod lle i droi. Dyna mae'n cynderfynu dychwelyd at ei dad. A dwi hwn ddim fel sefydlwyr adre i syrthio ar dardod i dad. Dwi ddim eisiau rhagor o gymorth da'i dad. Dwi ddim yn dod nôl i'r banc o mam yn dad er mwyn byw ar arian i'r rieni. Na, mi allwn ni dychmygu hwn yn dod nôl yn eitha gostyngedig ac yn ymwyddus i weithio. Ymwyddus i weithio i'r dad. A mae'r cymeriad sy'n dod nôl at y tad yn hollol wahanol i'r cymeriad ffyddiog, talog, llamgobeithio aeth i ffwrdd. Hwn yn dod nôl wedi gwneud llanast ac yn ymwybodol iawn am ni. Y tad, sef ych ni, ni'n tyri galw'r ddameg yma'n ddameg yma o'r fraglon neu ddameg yma o'r lledig. Prif gymeriad yw'r tad. Ddameg y tad cariadus, os gwnnwch chi. Mae'r tad reit ar ganol y llwyfan, gydol y ddameg. A sylwch, dyw Iesu ddim yn sôn bod y mab yma yn mynd ôl i'w gartre ei hunan, neu i'w bentre ei hunan, yw'r lled, yw'r lleoliad ddim yn bwysig, yw'r brics a'r morter ddim yn bwysig. Yw'r cartre ddim mor bwysig, ond mae'n mynd ôl at ei dad. Mae'n dychwelyd at berson. Rwych ych chi na yn sgiddio'r tad. Dros y blynyddoedd, dyn nhw'n gwybod pa mor hir mae'r bach yma wedi bod oedd ei cartre. Mae'n siŵr bod y tad yma wedi bod yn meddwl am ei fab. Cywed dim ganddo fe. Poeni amdano fe. Hanner disgwyl clywed rhyw newyddion, ond rhywun clywed yn amdano fe. Ac fel unrhyw dad yn poeni am ei fab, mewn blad eill, mae wedi cael ddyddiau, mae'n siŵr. A mae'n siŵr bod wedi cael ddyddiau pan mae wedi gweithio gweld y mab mae'n dychwelyd. Mae'n gweithio ni weld y dychwelyd wedi gwneud ffortiwn efallai. Lyc yn neud yw'r ffaith bod Iesu, wrth sôn am y tad yma, a mynd allan o'i ffordd
cymwysleisio croeso derbyniad y tad. Ych chi'n gweld y darlun yma, y tad yn gweld y mab yn dod o bell. Ond mae'r tad yn nhw'n rhywfaint o'r ffordd i fod y mab. Ac yn eich dychymig, mi allwch chi ddechbygu'r darlun. Y tad yn agor i ddechrau, mae'n cyfleidio i fab. Nid yn wedi bod e'n gysanu fe. Diwedd yn mynd groeso cwrtau, so gwbl mae'n groeso sy'n mynd dros ben, llestri mae'n groeso tywysoddaeth. A bo weld y darlun trist yma o'r mab yn dychwelyd, a'r tad yn dod allan i groesawu fe, mae yna newid tempo, mae yna brysurdeb, mae yna lawenydd. A'r tad yn galw ar y gweision, y brysurdeb a'r ffarmos, mwynhau chi. Brysiwch, dewch a gwisg allan ar orau a'i'n gosod amdano fe. Y cynnwch, pam yr holl gynnwch, pam yr holl ffas, pam yw'n dros fe llestri? Wel, mae'r darlun, se chi ar yno, se ni'n deall symboliaeth y peth. Dewch a gwisg allan, yr hyn gyfeithiad yn dweud, dewch a mantell, rowch mantell ar ei sgwyddau. Hynny yn y diwylliant yma, y mantell yn arwydd o safle. Felly mae'r tân yn dweud, dwi'n roi'r safle yn fab i oedd ganddo fe, neu'r priod safle sydd ganddo fe yn y cyswllt hwn. Mae'n ei derbyn e, nid fel glas, nid fel gweithiwr, ond mae'n trosglwyddo mantell iddo fe, yn roi fe nôl yn ei briod e. Roedd modrwy ar ei nis. Am hynny, roedd modrwy yn symbol o awdurdod. Felly mae'r tân yn dweud, mae gan y mab yma awdurdod. A dwi'n rhoi fel diwrnod yn nôl iddo fe. Rwy'n chysgidio am ei draed. Beth oedd mae'n bwysig am hynny? Wel, dim ond y weision a'r caith weision oedd yn mynd yn droi maith. Oedd yn arwydd eich bod chi'n perthyn i deulu, bod chi ddim yn was nac yn geithlas os oedd gennych chi standalau neu sgidio am eich traed. Felly eto, symboliaeth y beth, mae tad yn dweud y hwn yn perthyn i'r teulu, mae ganddo fe safle o'ch sgidio am ei draed. Ac yna, beth ola, y llo basgedig. Dewch ar llo basgedig a lladwch chi. Y llo basgedig wedi cael ei gadw at rhyw achlysur arbennig. Mae'n un ffordd o'r falle a byddwch chi yn mynd dathlu ac yn cadw rhyw fotel arbennig o win o'r meistri ac yn ei tynnu allan ac yn ei hangwyr i'n dathlu rhyw achlysur arbennig. Yn y cyd-destun yna, mae'r croeso yn un o'r iawdwch, mae'r croeso yn gallu adagos yn rhywbeth dros ben llestri. Mae'r cyfan yn gyhoeddus iawn. Mae'r gweision a'r caith gweision yn gweld beth mae'r tad yn ei. A trwy'r cyfan, mae agwedd y tad wedi bod yn cyso. Roedd ei gariad at ei fab heb newid. Roedd ei barod drwydde i dderbyn ei fab yn ôl. Er y llanas roedd wedi'i gwneud o'i fywyd yn union ar ei peth. Mae'n ddarlun o ddysgu, trigaredd ac yn ddarlun o dderbyniad a chroeso gresog. Y tân, dwi'n gymeriad yr yma yn y ffordd. Yn ola, mae'n y fab arall ac ry'n ni'n teddu yn hofio am hwn, y mab hynna. Am hwn, yn ôl yr armeg allan yn y ceia, mae'n dychwelyd a mae'n clywed sŵn y parti yn mynd ymlaen. Clywed sŵn cerddoriaeth a dawnsio. Dwi yn lygo gweithio ar William Morgan yn mynd. William Morgan yn gweud, clywed gynghanedd a dawnsio. Dim yn bosib y gynghanedd sy'n chi ar un meddwl amdano fe. Ond mae'n addathlu, clywed gynghanedd a dawnsio, cerddoriaeth a dawnsio. A mae'r map hynna yma, wrth agosau at y tŷ, yn troi yn eitha dig. Cerddigenis. Emosiynau digon dynol o dan yr amgylchiadau. Mae'n clywed bod ei frawd wedi dychwelyd, o hwnna, all i ffwrdd hwnna, nath nesro'i bywyd, mae e wedi'n yn ôl. Ond waith na hynny, mae'r tad yn ei llaso yna fe. Wedi'r cyfan, roedd y mab hynna yma wedi dewis ar o statre. I fywyd e wedi bod yn hollol wahanol, gallwn ni debio i'r boi sydd wedi mynd i ffwrdd i'r wlad bell. Rwch eich hunan yn sgidiau y mab hynna. Mae e wedi bod yna dros y blynyddoedd. Mae e wedi bod yn tynnodd fwy ei dad. Dyw e ddim wedi gwastraffu i etifeddiaeth. Dyw e ddim wedi gwneud nes o'i fywyd a ddod yn ôl yn y fath gyflwr.
Mi allwn ni, bosib, sy'n ei roed hunain yn ysgidio fe, teimlo'r un beth. Pa hawl, a dweud wrth i hynna, sy'n gan ymrawd fydda, mae'n gwrth tref o'r arheigiad yna. Ac mae ei eiriau fe, y tawr o'r gant, eitha dynol, symwyr. A mae'n dweud, wrth i dad, yr holl blynyddoedd hyn, ni mae'n was bach i ti, heb am i fyddhau i ti erioed. Ni rofais gymaint am mynd gafr i ni gafrwydd a gyda'n cyfeillion, ond pan ddechwelodd hwn dy fab sydd wedi traflynci deuddo lleddais llwr basgedig i ddweud. Pam wyt ti'n gwneud hwn yn ha? Mae yna rhyw fath o hunan gyfiawnder yna. Mae'n teimlo'n ddig, mae'n teimlo yn gyfiawn iawn. Tebyg i arwedd ysgwarys ei ar ei ddiesu yn ei gyfniadu mor amlwg. Ragwedd smug yma, rwy'n oreit, rwy wedi cadw at y defnydd, rwy wedi cadw at y bywyd, fath o bywyd dylen ni. A mae ragwedd yna yn gallu perthyn i ni gyd ar y deg yn ymwneud. Mewn o un ystyr, mae yna ddau fam afradlon yn y ddamau yma. Mae angen newid y ddau. Mae angen y metanoia yna, troi cyfeiriad yna ar y ddau ohonyn nhw. Un hoglyniad yw hunain gyfiawnder a'i feirniadu, a llall hoglyniad yw ffordd o fyw. Yr tad yn ymateb i'r ddau yn nhw mewn ffyrdd gwahanol. Ych chi ar un gyd yn wahanol. Ac am beth waith, mae Duw yn delio â ni mewn ffordd sy'n wahanol i'r gysylltu drws nesaf. Ac am beth waith yn y bywydau, mae rhaid i bethau fynd i'r eitha. Fel yn achos y mab yma. Cyn i bod ni'n dechrau dod at yn hunain a chysidro be sydd yn bwysig yn ein bywydau. A mae'r profiadau hynny i gyd yn ymrywio yn nhw. Fe all bod yn brofiad o fynd o ddigartre. Fe all bod yn brofiad o adael y cynefin a llefydd i ni'n teimlo'n ddiogel yn dyn nhw. Fe all bod yn brofiad o weiledd, weiledd sydyn yn ôl ar ein traws ni. Trychineb, profedigeth, galar, mae'r profiadau hynny, gyd fel ymhrofiad y mab afradlon, ymhrofiadau sydd yn troi yn ymwydau ni ac yn gwneud i ni eistedd o a chysidro i le ni mynd. A gan bod y pethau hynny gyd yn dod i ran bob un ohono ni, mae'n gwahanol mesurau, at bwy ar awn lle ni'n troi, at bwy ni'n mynd ar y degau hynny. Yw y tad, wrth gwrs, yw byrdwn y ddameg. A beth bynnag ein profiadau ni, beth bynnag ein taith ni, mae'r Duw yma fel rhyw dad sydd yn gyson yno, yn croesawu ni, yn ein derbyn ni. Tylwch, yw'r tad yn y ddameg yma ddim yn gofyn i'n fab, dyw ddim yn danod methiannau y mab iddo fe. Dyw ddim yn gweud, wel, ti di wneud mes o'n anwyd y bywyd, dwi eisiau ti'n wneud yn iawn. Dyw ddim yn gosod camau neu hwps i'r mab cerdded trwy ddyn nhw, cyn i fod yn cael ei ail dderbyn i fynd i'r teulu. Dwi ddim yn gweud, wel, ceisio gwella ar y fel dyfywyd, gael ni edrych ar y sefyllfa yn gwbl o gisoedd. Na, mae ni dderbyn efo'r mwy. Ac yn yr un ffordd, mae Duw yn dyfio â ni. Dwi ddim yn gosod hwps i ni neidio trwy ddyn nhw. Dwi ddim yn gweud, wel, mae adael dyfywyd i ar stop, nes dy fod ti'n gwella. Beth ydy'n gweld yn y testyn newydd i'r Duw sydd yn ymdrin â ni yn yr un ffordd a'r tad yma yn yr amyn. Nid tad sydd yn dweud, na, dwi ti ddim yn heiddi, na, dwi ti ddim yn heiddi, ond da, ti di neud mes o'r awyddi, fe dwi'n gwrth i'n nerdwy, a gyda ni dad sydd yn fel ni'n mwy o bell. Ac mae'n cyfarfod yn ni, ond mae'r ffaith, a'r hanner y ffordd, yn dod allan i'n croesawu ni. Ac mae'n unrhyw dad gyda'i blant, mae e ond yn dymuno y gore ar ein cyfer ni. A mae'r ddamau mae'r i hyd yn troi o gylch nid y meibion yn ymwneud, ond y tad. Cymeriad y tad, agwedd y tad. Mae'r ddau fab, y gyda'n nhw'r un berthynas a'i tad, mae gwerth nhw'n dygwerth. Mae tad nhw'n caru nhw yn yr union yr un ffordd, ond maen nhw'n wahanol. A mae'n goffwyr feid wrth y mab sydd wedi aros gartre, gryndo,
Wyt ti yn un mor bwysig. Rwy'n dygaru ti hefyd, rwy'n gwerthfawrogi dy fod ti wedi bod yma gydol yr amser, ond mae rhaid i ti sylweddoli yn yr hefnas i ni, yn yr heili i, yn y bobl sy'n cael eu croesawu sydd o bosib yn wahanol iawn i ti. A mae'r tad yn cario'r ddau, er bod eu profiadau nhw o fywyd yn wahanol, ac er bod eu profiadau nhw o fyddeiant a phresenoldeb y tad yn wahanol. Mae'n bywydau ni un yn wahanol iawn. Mae'n dealltwriaeth ni o Dduw yn ymrwyo o berson i berson. Mae'n profiad ni o gariad Dduw yn ymwybyddiaeth ni ohono fe yn wahanol o berson i berson. Ond er ein bod ni'n un o wahanol, mae wedi'n creu ni yn wahanol ac yn unigryw. Ond mae gariad e yn cofreidio ni gyd ac yn derbyn ni ac yn maddau ni am o bethau mynd o chwith yn ein bywydau. A symbol mwyaf y derbyniad yn fwy yw bwrdd yr arglwydd, lle mae Iesu'n cwrdd ni yn y canol, yn dod ato ni ar y ffordd. A beth bynnag yw'n beichiau, beth bynnag yw'n beithiannau, beth bynnag yw'r resymau sy'n arwen ni nôl at ein tân, mae e yno. Dwi ddim yn gofyn cwestiynau, ond mae'n datgan i gariad mewn symbolau. Cyddiol. Diolch yn i ti o Dduw am wersi yr ysbrythyrau. Diolch o dad y bod ti'n fel y tad yn ameg y mam o fradlon yn ein caru ac yn ein derbyn fel yr un ni. Ein profiadau ni a o fywyd yn wahanol iawn. Ein hymateb ni yn fel waith yn gallu bod yn ddynol iawn i'n bywydau. Ond llawn hawn y bod ti yn ein derbyn yn ein ail orseddi yn ein gosod unwaith eto o fewn gwmpawd dy gariad di. Ydy o'n yn enw Crist. Amen. A rydw i wrth i ni agosau at Fwrdd y Cymru 638-638. Dewch ffyddlon rai neu sgewch bywn peth, mae yna wledd arbennig. Y wasgedigion wedi trin a gloi'n wyn ciredig. Dwi'n tri oedd.
Devodar the life of Calon and Agorenity, Udiminian Hospicity, Akiathon Gibio in the Moliotes. Lanhain Calone a Flanders Fridan, and winning it the Gary of the Volume Cablon through his priest in Hadwood. Devodar Professor in Ibethi and Erbin, the medal Dyra Gwynfer. Nid ydy wedi digaru am hwrth galon, na charu yn cymydog fel ni ein hunain. Yr ydy wedi methu gwneud yr hynna ddylen. Mae'n drwy gennym ac yr ydy modd i'w brif yn edrych ar hau. Er mwyn dyfod Iesu Grist a fi farw droso, mae rhaid i'r cwbl a'i ffeigio, ac arwain ni yn ei ffordd i'r ffordd gwirionedd a chariad, fel y cerddwn fel plant y goleuni. Os cyffeswn i'n bechodau, mae ef yn ffyddlon ac yn dyfiawn, ac fe feddeia i ni ein bechodau, pan glanhau o bob anghyfiawnder. Feddeio i'n eich bechodau yn ffys i ddew o'r diodd. Os ydych chi droi at eiriau, cyffeswyr o'r ffydd, so yn mwyn dal yn y llyfr y mynedd. Credwn yn Dduw da o Gadio, creawr a llywodraethwr o beth. Credwn yn Iesu Grist, ein unig unedig fab, ein hadwyl dan goreu. Trwy y gwyl, ei farwolaeth ar y gros a'i ddatblygiad. Gorfodol beth o'r agannau, dan falau ni yn y chwlau, am cymwyliad i'w. Credwn yn yr ysbryd da, trwy gwyl y mae Grist yn preswylio yn gan y sasteirio yn y gwirionedd. Fedwn yn yr eglwys, cof, gris a'r gyfeithas sain, yn yr ysgrifyddau sasadau, yn wynigogaeth o'r rai a sasadau. Fedwn yn y modiau teirnastu, ac yn mwyaf i'w gwirionedd o'r bwyth cyfrifo trwy yr amlwyr Iesu Gris. Fedwn mae hynny'n gyda'r gyda'r i. Ydy pobl yn y byw, mae'n mwynhau byth Hwn yw bwrdd yr arglwydd yn agored i bawb sy'n caru Iesu yn ddidwyll ac yn ei broffesu ef yn arglwydd a agoredwr. Mae'r arglwydd yn ein gwahodd i rannu yn i'w leir. A daw rhai o'r dwyrain a'r gorllewyd ac o'r gogledd a'r de, a chymryd eu lle yn o'r leir yn heirnas Dduw. Dywedodd Iesu, mae fi yw bara'r bywyd. Fi bydd eisiau bwyd byth ar y sawl sy'n bod at fi, ac fi bydd syched byth ar y sawl sy'n credu yn o fi. Cyn eiriau sefydlu swper yr arglwydd yn ôl yr apostol Paul. Oherwydd fe dderbyniais i oddi wrth yr arglwydd, yr hyn hefyd yn rolais i chi. I'r arwyd Iesu yn nos y gwydychwyd i'r gymryd bara. Ac wedi ddioddiodd dweud torol a dweud, o'n i'r ymhoff sydd ar eich mwyn chi. Gwnewch chi'n er cof yn dda. Yr un modd hefyd y gymerodd y cwpan ar ôl swper a dweud, y cwpan hwn i'r cyfamod newydd yn fy mwaen i. Gwnewch chi'n bob tro ar y bwchyr er cof yn dda. Oherwydd, bob tro byddwch yn bwyta'r bara hwn, ac yn yfed y cwpan hwn, yr ydych yn cyhoeddi marwolaeth yr arglwydd i nes y daw. Efo'r ychwr felly esiampl, ein harwyd Iesu Grist, fe'n gair ac fe'n gweithre. Yn yfed yr arglwydd a fo, bob amser gyda chi. Fe wni fuddod diolch ymyn yr arglwydd Iesu Grist ac er bob amdano y gwnawn ni hyn. Ar hwn yn nos y brydychwyd ef y gyferodd bara. Ac wedi ddod ddiolch fe'i torodd a dywedodd hwn yw fy mhorf sydd ar eich mwyn chi. Gwnewch hyn er bob amdano.
Yr un modd hefyd fe gymerodd y cwpan ar ôl swper gan dweud, cwpan hwn yw'r cyfamod newydd yn fy ngwaed i. Gwnewch hyn, bob tro ar ôl i'r her pob amdana. Iesu o'n Dyw tri garfawth yw. Iesu sy'n dweud yn pechodau tri garfawth yw. Iesu iachawr y byd, dyrwy ni gyda'n meddwl. Dewch, derbyniwch gorff a gwaen yn harbwyd Iesu Grist a rolwyd drosodd, ac yn borthwch yn gwedd yn eich talonau trwy ffydd gan roli diodd. Corff Grist a'n cadw yn y bywyd trefyddo. Gwaith Grist a'n cadw yn y bywyd trefyddo. Da grasol, diolch yn i ti am ein bwydo wrth y bwrdd a'r ymborth nefol hwn. Oed i ni sy'n cyfranogi o gorff Crist, ddew ei fywyd at gyfodedig i. Oed i ni sy'n yfed o'i gwpan, dwy'n bywyd i eraill. Oed i ni a oleir gan ei ysbryd, dwy'n goleuni i'r byd. Cadw ni'n ddiogel yn y bobaeth a osolais gyrraedd bron. Fel y byddwn ni a chwrt plant yn rhydd, ac y bydd y ddeiar gyfan trafori'r enw trwy Grist ein harfwyd. Mae'n tal diolch yn y ti am y rhaid o gael bod eto at y bwrdd. I edrych mewn rhyfeddod ar y gwaith a gyflawnodd ein gwaredwr trwy y farwolaeth ar y gros. Trwy ddo ef o ffrymwn i ti ein heneidiau a'n cyrff. I fod yn aberth, byw, sanctaidd a dderbyniol gen i ti. Cadw ni o fewn cymdeithas ei gorff yr eglwys a danfon ni oddi yma yng Nghyrind Ysbryd i fyw ac i weithio er cwod a gofoniant i ti. Ar ymyn 674, yn palon cred y Dyw dy hyder bod ni gwrth Dyw a dyflawna yn bod dim ei arwyddion wrth. Thank you.
mewn syniadau i wasanaethu rhaglwy, a bendith yw o'r achiol, y clad, y mab a'r ysgrif dan, a hwn eich bys beth yn gweithio gyda chi, ar ar hwn y gydyd. Amen. Thank you.